Bu kedi sadece masum bir müşteri gibi görünüyordu. Küçük bir restorana girdi, sessizce oturdu ve siparişini bekledi. Garson önüne kocaman bir burger koyduğunda bile dokunmadı, sadece sabırla bekledi. Herkes onun ne kadar uslu olduğunu düşündü. Biri onun yemeğine uzanana kadar. O an her şey değişti. Çünkü bu burger paylaşılmak için değildi. Ve kedi bunu çok net anlattı. Eğer sonu beklediğin gibi değilse videoyu beğen. Böyle hikayeler için takip etmeyi unutma.